gari riya khe ang kaijakya rok hwnwi. Buma bupha hwno, gari riya khe ani bwsla bai nono kaiya, gari ridi jono ordek rang rwo ani gari pai ridi hinwi hwno. Tam gari sana bo? Tom tom gari chalogwi charina hinwi. Tabuk nang gari rikha hwnkhe borok chajaknai tei samtwi tena. Ang kobor wngkha, kobor, kobor, ang kobor wngkha. Ang tabuk thwisina se, ang thwi thansinai, thwi thansinai, ang kobor wngkha. Phunuk sinai, phunuk sinai. Tabukni o hamjakma halok tamo wngkha sana hamliya, khoroksa kaham hinkhe tei khoroksa hamya, atwi mangse nuk tongsio. Sal kisa swkango chwng nukmani khoroksa 9 month eba 9 masni pregnant wngjak bwrwi social media nukjagwi kabui tongmani. Tangwi hinkhe bini bwsai Mungkri Tripura khoroksa bwrwi eba nokni bihik bai tongmaya wngwi buini bihik bai Agartala bara nogo chasmai tongnai tongwi kha. I chwla Mungkri Tripura. A bagwi chwla Mungkri Tripura bihiya lupcha bathroom-o swi wngna bagwi tabuk hinkhe nokni bihik tei bwsano sak nangya yakarwi khibi kwlangmani chwng nukha. Aboni ulo bo haino tei kaisa nukjak kha, khoroksa chwla social media nukjagwi chirik kapkha, "Ang kobor wngkha, ang thwichinai tei kwthang tongya." Tangkhe hinkhe ani bihik or bwsa bai ano swkagwi rikha ani bwkra gunda. Abo haikhe i chwla takhuk chirikhe kamani chwng nukha. Tei chwng arbo nukmani wngkha, o takhukni bihik tongmung sitra tongna bagwi nijini nokni bwsani sudu sak nangya yakarwi kharmani. But abotwi tongmungrok nugwi chwng kaisa kokno sana muchungo, o swngcharo kubui bwkhani borok bujinai mana khe belaino thugo. Chwla kaham hinkhe bwrwi hamya manjago, jodi bwrwi kaham hinkhe chwla hamya manjago. Atwi mase nugwi khwnai tongo. Tei chwng amono sana muchungo, tabukni o jora naithok sitra hwnwi bolai tam khainani asol hinkhe bwkha se kaham nango. O bwkha kaham hinkhe se tomung akol bo kaham manjago. Tei naithok sitra bai to tam sanai amtwi rokno. Hinkhe norokni bagwi kaisa nogo tongtwtwi rang ajijaknai jat tubui phaikha 1X. Hinkhe amono bahai khe thungnai hinkhe khe poilano norokni phone number bai register ma khainai, tarpore hinkhe naidi ang to already register khai paijak. Hinkhe tabuk naidi ang tabuk plan thutaimani thung phunuknai 1000 riwi. Hinkhe hei ko naidi hinkhe plan saka kaithang tongo, hinkhe nwng jesuk balgwi tongo osukno nwng jitinani chance tongo ta. Hinkhe doa ko nai naidi. Ikole hinkhe ang jiti se paikha, norok bo nukmankha ang jiti paimani. Hinkhe amtwi khaino norok o rang rokno bahai khe withdraw khaina hinkhe norokni Paytm tei bank account bai no withdraw khaimano. Easy se pura. Tei oro omo simi game ya, kwbangma game no tongo. Under and Overs, Dice, Henel Dice, amo hai rok kwbangma tongo. Amo rokno thungwi bo norok kwplai wngmano. Omo simi ya, oro naidi laptop, BMW cars, hinkhe rang rok bo jesa kaisa manwi mano oroni bisingo norok. Hinkhe norok jodi si register khai phuru ani promo code no narwk kha hinkhe norok one deposit bai 1,30,000 norok inam bo mana chance tongo. Hinkhe tei oro 150 ta free spin bo manwi thango. Hinkhe tei tamno wanwi tongba comment box o link rijak, dakti thang hinkhe download khai thungdi, thungna muchungkha hinkhe khe. Chwngno tini khoroksa bwrwi bini story share khaikha, bo chwla khoroksa bai hamjagwi kajana kok rwlaima bisingtwino nok rogo thangna sukhe tongmani. Phiya bo chwla hinkhe i bwrwini logi tongwi thwiche tabuk sak nangliya yakarwi khibi rwkha. Chwla tangwi bini hamjak bwrwino yakarkha hinmale kaham khe khwnadi. Kaijakma salo bwrwi tom tom gari eba auto gari khungsa rwi maya hinma dardi chwla chajakliya. A bagwi bwrwino tongwi chai yakarwi rikha chwla. Sudu amswk simiya bwrwi teibo sakha bini bwkrajwk bo puila khe mar kheno care khaio jai khaio. Tabuk hinkhe buma tei bwsa miliwi ani life no nosto khaikha hin sakha bwrwi. Phaidi khe chwng tini o bwrwini khuktwini teibo kaham khe khwnai sai manlaino, haiphano chwng e video ni bwkhaktwi kaisano sanai. Jora kisani o hamjakma halok jagao kaisa swkang kebono nijini sak phatsa khe bedogwi rimani chaya. Chwng o jaga teisa repeat khainai do. Jora kisani hamjakma jaga kaisa swkang kebono nijini sak bedogwi rimani chaya. Abo belai kheno wrong. Oro jekunu wngwi derai thangkhe saboni sakono o biriman dosa phai abo norokbo nugwino tongo. O kokno kaisa muitu nardi. Tei o bwrwi je chwngno kok sai tongmani amo bwswk jora tei kubui kok saui tong. Bini hamjakma chwla kubui de borok chaya, bini life no nosto khaima kwlaikha. Chwng ayang chwla bai bo kaham khe kok sai norok jotono next video jaga update khai rinai. Tangwi hinkhe one side story khwnama bai simi sabo kaham sabo hamya chwng to siya. Abagwi chwlani bwkhaktwi bo next update mana singlainai. Hello. Dara ani problem to ang no Insta o text khaikha. Tam problem? Ang masa chwla no hamjakmani hinkhe bono permanent bai nogo thangma ta dara. Hinkhe tabuk khe? Hinkhe tabuk ang bong nogni nogo berna mama song yango berna thangmani. Ophuru simi bo ano care khaya rok wngkha, taoni bwrwi bai text khaio, hinkhe ano khe care khaya. Bo nogo thangma se kok rok swnglaina hinwi. Abo ani gari riya khe ang kaijakya rok hinwi sao, ulo khe hwno, "Nwng twi hai bwrwi sindal nangya, nwng twi hai bwrwi rendi nangya," hinwi ano dara kuruk ta bo. Oh, chwla khe deni ba? Chwla khe yoni ta hwn kamo ADC Khumtiya ni. Oh, tamo khai? Chwla khe pori na tamo khai? Poriya. Bo yo tamo kamo tir, tir phalo, tir agent. Oh, ADC tir agent ta. Bo nokho, bo nokho borba? Bong nok ya ta hwnkha ADC Khumtia o. Mane Khumtia to Khumtia, abo area bank side o. O Khumtia Bisubari school kwrwi da? Uyang twi o soling twi bong nok hap thango. Oh. Bini ama babu tamo khai ba? Bini ama babu kunu khaya, nogo rubber tongo, rubber tong rai chalai chalai. Bumung tamo ni chwlani khe? Bini chwlani mung khe yo sita hwnkhe Denish Debbarma. Oh. Tabuk ang dara text khe do bo ano, nwng twi hai sindal, nwng twi hai sindal bwrwi text ta khai rok ani hwn tong ta ano. Nor koi bosor wngkha ba, nor hamjakmani? Hamjakmani wngkha na, istek wngya khon khe bo ang, yo wngkha na tamo 2 mas wngkha na. 2 mas wngkha norok je hamjak tonglaimani? Bini oro thangma khe, bini oro thangmani koi din wngkha? Boni nogo thangmani ang o thangnai mas ni 27 tarikh o boni nogo thango. Oh. Hinkhe ang khe uskango no nogo haijak to, ang nogo haikha. Nogo haima pore khe yo pore tamo hinkha mo Biswakarma ni taini dino ang bong nogo bo ano athar pathar kok sabole Biswakarma ni taini dino ang boni nogo thango dara. Gari reserve kha ami ama buba twlangwi. Hingke bo aphuru sao, nogo thangdi, nogo thangwi ani bo sori bo hamya bohok sajakma tong ta ani kisa. Bo nogo thang doctor naijagwi haidi hinwi hwno. Hingke ang hi tongnai tongnai hinwi hwnwi hingke torok kha din. Hingke tin char din bo taini dini simi khe bo nogo thuya boni ya songgra ADC o thang thui ta dara nogo 2 din thuya hingke ama songno ang sao hingke ama song nogo haidi hinwi hingke ang nogo haima pore khe boni buma song simi ano bo boni phone number ba ano block khai tonjak dara. Boni duita sim no ano block khai tonjak. Bo ano contact contact khaiya, boni duita sim bai no ano block khaijak, hingke ang tabuk kwtal sim nawi, darani sim nawi, ang WhatsApp khuli bai chat khai tongkha. Hingke tabuk bini ama songno no tamo hwnba chwlani buma bupha le borok borok chajak liya? Mane bupha bwsla chajak hingke buma bupha chajak ya ta. Ang bo kok da sajak bini ama song bai khe kok da sanai khe na? Sai naikha boni ama song bai bo kok ni hwnwi uskango bwslano call khai ano call khaima ang sakha da call ta khaichidi ano nwng ani number tangwi block khaini jeni buma ani number bai tangwi call khaini sajak kha ta ang bai. Khe buma no ang uskango call khaima bo boro hwnwi samte nwng si ta call khaidi ni songkhe call khailiya ta hwnwi hwno. Hingke mano phone simi contact contact kebo khailiya bong nokni contact khai ang tokha. Mane nwng buma song call khaimani nwng sao tei call ta khaidi hine? Ehe, chwla call khaio do ano. Rang mang saro ani buma bupha se kwrwi dara je jaga ani buma bupha rubber bai chajak tongo hingke hingke bai khe bono rang hona da. Hamino text khai sao, hamino call khai sao rang hodi hinwi. Uskango bo call khai sao rang hogala, rang hodi hinwi sao hingke ang khe bai khe rang hona ba bono. Nijini buma bupha se kwrwi rubber dai chai tongjago se. Abo se buma bupha hwno, gari riya khe ani bwsla bai nono kaya, gari ridi jono ordek rang rwo ani gari pai ridi hinwi hwno. Tam gari sana bo? Tom tom gari chalogwi charina hinwi hwnkhe ang hwnkhe bo ba ani ama se sakha, nwng first thangphuru tom tom gari rina hinwi da sai thang hinwi sila, ihi. Ang first first thaburo thangkha ang le buma bupha kwrwi ang le kunu rimaya hinwi sakha ta ang phuru no. Ne nangya hinwi sao, tabuk khe ba tom tom gari san tonglai. Amo se chwng nukhung se tong pha se kwrwi swk hai khe chwng yango hai kam khai chai tong, bono khe chwng bahai khe gari rina ba dara. Ang bagwi ta hwnkhe buma bo hwnkhe ta chwng kwrwi se hwnkhe gari ba, gari gura rimaya hwnkhe phai chiri ta nogo hinwi sao bo. Khe phaikha ang bono se hamjak ang tabuk phano text khaio buini number twi phano ang bono text khai tabuk se bo nwng hai ripi rok, nwng hai rima rok ang text ta khai rok nai phuru ta. Norok jama hai kakma hai koi din wngkha hakchal khe tonglaimani contact khai karwi? Wngkha na dara, hi, Biswakarma ni taini dini, hi, Bisubar ni simi wngna o, thanai Bisubar ni simi. Thanai mas ni Bisubar ni simi. Chwla bo tangno bai contact khailiya? Nono hamjakma khe matro 2 mas se ko, 2 mas ni bisingo samswk thangkha. Bong nogo rogo twlang kha no, hwnkhe tongkha bo nogo, hwnkhe abo se buma bupha chajak phuru khe bo ano chajak ya ta. Gari rina hinwi buma bupha chajak ta borok khe. Tabuk nwng gari rikha hwnkhe borok chajaknai tei samtwi tena? Hwnkhe ani buma bo ang bo hwnkhe ta, buma bupha se hani se chwng bigra sini bahai khe rwnai hinwi hino. Khe ani buma bupha se hwnkhe tongya ni se thanani hinjak do, waisa bwrwi kok satani o. O jaga o tongya, oni jaga o thanani hinwi hima se oyang bakla bwtwi buma bupha omo pheklai rok, kaisa jaga thikana kwrwi, basa bwrwi thikana kwrwi, hano yang waisa yang waisa khe tong rok hinwi ano sajak tamo jini bwsai bwkrajwkni kok khwnai ang bo siring siring khe buma ni bwsa jephano sajak ang phano saya kari khwnai tong ta. Rani tongma bukhuni bagwi haino hwnlaio. Ta bo ang kunu saya khwnai simi tong ta bo ang kokno. Hinwi khwnai tong ta. Abo subru Biswakarma time dino chwng borok nogo thang phuru khe pura no hapai di bo hinwi hinya ani ama buphano. Borok barinda o chok chok aswk tong tolo ang si hadi nogo hapai di hinwi borok bo pura khel si khai ani buma buphano khe. Hwnkhe para o joto sai manjak nini ang bo. Ani para o bo sai manjak no. Chwla ni joto sai manjak. Chwla ni yango khe bong nogo thamar joto no sai manjak no. Ta para ni borok hwn to ta muti bwrwi no tei para ton ton ekbar thangjak nani hin tolai ta para ni borok khe chajak yang tongkha. Mane nini para ni borok da? Chajak yang tong ta waisa thaio waisa thang bo twi bwrwi rok hwnwi sajak tong ta ang khe. Ta chwla ni boyos khe bwswk wngkha na ba? Wngkha na ble dara 24 rok wngkha na. Nini khe? Ani taklai no, ya tamo kamo, 70 plus. 17, 18 sini pho. Norok khe sinima khe bini sinijak puila? Insta twi. Nini text khe na bora? Bo ano follow khaio do, hwnkhe ang dol hisabe bono text khaimani, hwnkhe nana song yango thango ang jiraina phaising. O thangma hwnkhe ang saka, "Ai dol, nana song yango hai jong sing hai di, malainani song khe malai lai kha bo," hwnkhe ri rok pailai kha thangwi nana song yango, tei jiraina bazar o ri pailai kha dara song. Ulo khe o dino chini no nana song khe ano twnwi rikha hwnkhe o dini simi no bo ano hamjago hinwi sata. Ang bo friend hisabe se bono text khai contact khai tongmani hwnkhe bo hamjago hinwi sata friend simi no. Hwnkhe jephuru nono nogo twlang aphuru hwnkhe chwlani buma bupha kunu na hinya, nasle jai joli jakya? Ehe, chwlani buma bupha bo hwno. Ha, ang le, ang hwn saka ani buma bupha le pura gorib se, chwng kunu rwi mangya. Tamo nangno tong? Kaijak phuru sabo nono nainani, kaijak sabo kairinani hinwi sata. Hwnkhe tabuk khe buma bupha chwng contact bo khailiya, bwsla bo ano text khaiya, hani kutugo text khaikhe bo. Omo dari khai tongna ang khe bono. Tabuk khe buma bupha chwng bo contact khailiya. Bwskango ang buma no call khaikhe buma ano call tong. Tamni call khai, call ta khaidi rok hinwi sai tongkha bwkrajwk. Nini thani abono kunu call record to tongo sa? Bo bai samani tongo. Buma bai khe samani kwrwi, hwnkhe bo bai samani bo bai text khailama tong ta. Mane ah jaga tamoni sajak tong? Haini sao ang saka ta, ang haino chengra khai saka ta, ang twi nango hinwi haino saka ta. Haino nini twi nangkhe tamo khainai nwng twi hai di, sindal bai ang text khai hinwi sata. Pura ang bono je nogo haimano khaisuku, bo ano block khaisi, tabuk phano number block, tabuk phano number block tikhlaiya ko dara. Kunu number di phano bono contact khai je final kok ma saya ko da phano tongnai tongya bo ma hai rok. Ma saya ko. Abono tabuk nwng le chini bwkhak ni bomo hainai tangwi hinkhe nwng to nini chwla bai ekdom kabo kaksukya ko. Hinkhe nwng to Abono hinkhe ang bono contact khaina phano ang bono kakna, kakmai phano tabuk boro se kaknai hinwi ang gari bo rimala ang khe tamo khaina hinkhe ang bo. Bo ano contact se khailiya je ang bo no oino bwrwi rok bai text khai bo boni yar song ang sugo. Nwng le bomo hainai? Ang khe bono problem khaino kakna muchung tangwi bo khe kaisa bwrwini life no haino borok ang tai nabo naglak hinwi sao. Nwng hai bwrwi phaltu no naya, nwng hai bwrwi sindal no naya, nijini buma no bwswk ano sindal rok hinwi hwn ta. Nwng hai sindal bwrwi rok nangya rok hinwi hwno ano. Bo teisa nini life o kiphilwi phainani rok uansuk tong kha khe, ba nono map khaisiri teisa nwng bai mili phinani sakha khe le. Wngya, hintar ang tei bono naya. Je borok ani yakno yak ang tei bono naya, ang bwswk hamjakha bono bwra pok mai mai ang suka ang nogo hai kap suka. Tabuk ang kha methebwi tong phano siring siring khe bo ano call dekhan. Hok se tabuk phano se ani number block khulai boni amani buma ang sota. Nijini buma ni number twi tangwi call khai nijini number tongwi da hinwi hwnkha ta dara ang bo. Nijini buma ni sim bai tangwi call khai nini sim ang pogwi se tongo ang khulum WhatsApp twi bo block khaijak. Call twi bo duita duita sim block khaijak dara ang bo.